Hola, ¿qué tal? Muy buenas tardes. Soy yo, Pablo Cortés, tallerista del programa Pilares de la Ciudad de México. El día de hoy les voy a dar una pequeña muestra de cómo poder elaborar una manguera, cómo hacer las conexiones, cuáles son las piezas que requerimos para hacerla. Esta manguera puede ser, ya se hace para hacer una conexión a una lavadora, para poder hacer una extensión a una manguera, para hacer una boquilla para poder regar el jardín, para poder usarla para diferentes usos o para diferentes funciones que nosotros le podemos llegar a dar a partir de las características que nosotros queramos hacer, ¿vale? Ok. Ahorita lo que vamos a ocupar primeramente va a ser una manguera sencilla. Esta es una manguera muy comercial. Es una manguera que tiene de grueso media pulgada. Y lo que vamos a hacer ahorita, esta la vamos a armar como si fuese para hacer la conexión de una toma de agua de una lavadora, ¿vale? Para esto vamos a estar dos boquillas. Estas boquillas son especiales para poder hacer, para que tenga la medida que es de 3 cuartos. O para las bocas que tienen algunas llaves con cuerda, estas le caben perfectamente. La característica que tienen estas es la boquilla, que viene siendo esto, que es lo que entra dentro de la manguera, la cuerda interna, que es donde se va a ir roscada para generar presión, ya se hace a la boca de la llave o a la boca donde va ingresada la lavadora. ¿Ok? Entonces, para poder hacer la unión de estas piezas con la manguera, vamos a hacer uso de unas abrazaderas de más o menos la medida que necesitamos. Puede ser abrazadera más grande, pero yo recomiendo, para una mayor adición y para que no tengamos problemas que con el tiempo se pueda llegar a dañar o zafar, que sean abrazaderas que sea entre el rango de medida. Estas podrían quedar perfectamente para mangueras de 1/8 hasta 1/4 o media dependiendo del grueso y dependiendo de a partir de la torsión que le vayamos a dar. La función de las abrazaderas es muy sencilla. Aquí en la punta tiene una punta de tornillo, que al momento en el que nosotros queremos apretar hacia la derecha, esta se va cerrando, y al momento de que queremos nosotros aflojarla, se da hacia la izquierda y esta va abriendo. ¿Ok? Entonces esto va a quedar perfecto para la instalación de nuestra manguera. Y por último, vamos a hacer uso de empaques de hule, que son los que van en la parte interna de cada una de las boquillas de la manguera. Los empaques, ¿cuál es el uso principal de los empaques? Como aquí podemos ver, aquí la pieza tiene completamente es puro metal. Al momento de que se le monta, nosotros le montamos los empaques. Esto genera, con la presión que se va a hacer al momento de apretarla, que el empaque se apriete, evitando de que eso genere alguna fuga o que genere algún tipo de escurrimiento de agua al momento de que ya se esté haciendo un uso normal, o que simplemente se conecte y que empiece a circular el agua por ella. Entonces es muy importante que cuando hagamos la instalación de este tipo de mangueras o este tipo de boquillas, ocupemos, siempre chequemos que los empaques sean los adecuados. ¿Por qué? Porque hay empaques que quedan o muy grandes o muy pequeños. Si quedan muy grandes, definitivamente no va a ingresar. Pero si quedan pequeños, al momento de ingreso vamos a tener un pequeño juego, que eso va a hacer que al momento dañe, como puede ser el ejemplo de este tipo de empaques, que esto es un empaque más pequeño. Al momento que se monta, esto genera bastante juego. Eso, al momento de que se haga presión, este empaque no va a funcionar y va a escurrir todo el agua por estos laterales de la boquilla. Entonces hay que tener en consideración que sean los empaques a la medida. Yo recomiendo que cuando vayamos a buscar los empaques llevemos la pieza exacta, que es donde se va a montar, para que cuando pedamos nos den las piezas sea la que quede exactamente, y esta no tiene mayor juego. ¿Ok? Entonces, al momento de hacer el armado va a ser el siguiente. Lo primero que vamos a hacer es introducir nuestras abrazaderas dentro de cada una de las puntas de la manguera. ¿Ok? Una vez que ya tenemos nuestras abrazaderas ingresadas, vamos a proceder, a partir de presión, introducir nuestras boquillas. Estas que ingresen lo más profundo que se pueda. A continuación, lo único que se va a proceder es a subir la abrazadera, aflojamos a que llegue al punto más alto, que es donde podamos ver, que donde sintamos que está haciendo presión sobre la pieza de la boquilla y la manguera. Una vez que ya está ahí, solamente procedemos a atornillar, a cerrar y
Esta sí recomiendo que se tiene que apretar lo más que se pueda sin llegar a punto de torcer o de romper la pieza, ¿ok? Esto ya quedó completamente fijo y esto ya no se va a zafar. Y por último, nada más procedemos a hacer la instalación de la segunda. Igual entra presión, lo más profundo que se pueda. Se ingresa y hacemos, le damos cuerda a la abrazadera para que quede correctamente instalada, ¿ok? Y así es como queda completamente instalada nuestra manguera. Ahora ya lo único que procede es hacer la conexión hacia cualquiera de los tipos de funcionamientos que vayamos a hacer. En este caso, una de las puntas de la boquilla va a conectar a nuestra lavadora y la otra va a ser tomada a la toma de agua. Puede ser directamente de una llave, puede ser directamente de una instalación que ya está predicha para la lavadora. Esto es completamente diferente. Lo único que sí tenemos que tener completamente de que para evitar completamente fugas, que los empaques estén bien colocados. Y en el caso de que el empaque no sea suficiente, podemos llegar a montarle un segundo empaque, pero que sin que sea demasiado chico. Tiene que ser completamente a la medida para que este entre, haga presión y no tengamos ningún problema, ¿ok? Espero de que este video se haga de